Бисмиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. ТӀаккха Ӏумрате ваха араволчун цо лардан дезаш долу я цуьнгахьа хила томехь долу гӀиллакхаш дуьйцуш дара вай, церах шиъ хьахийра цо, цул тӀаьхьа кхозлагӀа дерг ан-нафакъатул хьалал, хьанал йолу харж я даьхни цо арадаьккхина долу цига дахьа. Яджибу ала ман арадал Ӏумрата, и Ӏумрат дан луучун, цига ваха Ӏалашонца араваьллачун ваджиб ду-кх тӀаккха, ан ятахьаррал малал хьалала, хьанал долу даьхни лахар я и къастадар. ЛияӀтамира бихӀи, цуьнца шен Ӏумрат дан. Фа инналлахӀа, хӀунда аьлча АллахӀ, ла якъбалу Ӏамала мин малихӀи хьарамун. Къобалъеш вац Ӏамал цуьнан даьхни хьарамчух долу. Къала РасулуллахӀи саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, АллахӀан элчано аьлла-кх: «АйюхӀан-нас, хӀай нах, инналлахӀа таййибун, АллахӀ цӀена ву. Ла якъбалу илла таййиба, цӀена дерг бен и къобалдеш а вац. Ва инналлахӀа амарал муъминина, АллахӀа тӀаккха омра дина муъмин нахе, бима амара бихӀил мурсалин, элчанашка омра ма-дарра. Факъала, я элчанашка омра динчуьнца. Факъала, АллахӀа аьлла Къуръан чохь, Муъминун сурат чохь, 51-чу аятехь: «Я айюхӀар-русул, хӀай элчарчий, кулу минат-таййибати, цӀеначух доийла аша, шайн дууш дерг цӀена хуьлуьйтийла аша, ваӀмалу салихӀа, дика Ӏамал йойла аша. Инни бима таӀмалуна Ӏалим, аша деш дерг хууш ву шуна ша», бохура АллахӀа. Ва къала, иштта аьлла АллахӀа, Бакъарат сурат чохь 174-чу аятехь: «Я айюхӀаллазина аману, хӀай ийман диллина нах, кулу минат-таййибати ма разакънакум, оха шайна рицкъ деллачух цӀена дерг доийла аша». Пайхамар хьадис ду хӀара, дерриге дӀадоьдуш дерг цу хьадис юкъахь далийна ду хӀара шиъ аят. Муъмин нахе АллахӀа омра дина, бохура пайхамар, элчанашка динчуьнца омра, цаьрга дина долу, цу тайпа долу омра муъмин нахе дина. ТӀаккха Къуръан чуьра ши аят далий, хьалхарчу аятехь элчарчашка бора АллахӀа кхайкхам цӀена дерг даалаш аьлла. ШолгӀачу аятехь муъмин нахе бо АллахӀа кхайкхам цӀена дерг даалаш аьлла. ТӀаккха и дууш дерг цӀена хилар, иза деккъа элчарчашна тӀехь кхачалуш дац, мелхо хӀора бусулба лардан дезаш дерг дара-кх иза. Сумма закара, цул тӀаьхьа хьахийра элчано, ар-раджула, цхьа стаг, ютӀилу сафар, геначу новкъара вогӀуш, ашӀаса агӀбар, месша мохо дӀасахьийхина йолуш, дӀасайохийна йолуш, агӀбара, ченах вуьзна йолуш, ямудду ядайхӀи ила ссамаи, шен ши куьг тӀаккха стигала а айбина, я Рабб, я Рабб, хӀай сан Дела, хӀай сан Дела, аьлла, дийхира цо. Ва матӀамухӀу хьарамун, цуьнан юург а хьарамчух яра, ва машрабухӀу хьарамун, цуьнан молург а хьарамчух яра, ва малбасухӀу хьарамун, цуьнан тӀедухург а хьарамчух дара, ва гӀузия бил хьарами, цу хьарамчух эвелла дӀаийна а вара иза, фа анна юстаджабу ли залика, тӀаккха цуьнан жоп муха лур ду? Муха лур ду цуьнан жоп тӀаккха, бохура элчано, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, хьарам дерг дууш а, молуш а, тӀедоьхна а, цу хьарам долчух массо а кепара дӀаэвелла, дӀаийна а волуш а, цунна юха цо Деле ши куьг айбина доӀа динера аьлла, цуьнан жоп муха лур ду? Цундела и хьан жоп юхатухуш долу хӀума ду хьарам долу рицкъ ахь кийра дахийтар, я хьарам дерг хьо дууш хилар. Иштта АллахӀа и цӀена дерг бен къобалдеш а вац. Цу хьадис юьххьехь ма-аллара: «ИнналлахӀа таййибун ла якъбалу илла таййиба». ЦӀена ву АллахӀ, цӀена дерг бен къобалдеш а вац. Дуккха вайн юкъахь лелаш хуьлуш долу хаттар я лелаш болу цакхетам нийса боцуш болу. Иза цхьанхьара банкера ахча а эцна, я цхьаьнгара керстагера схьа а даьккхина, я цхьа Ӏеса лелачу стагера, я цхьана жоьлкера схьа а даьккхина, миска нахана дӀадала гӀерта ша, сагӀа даккха гӀерта ша, маьждиг дан гӀерта ша, хьайна луъург-м де, амма къобал хилла цунах хьуна ял хир юй аьлча, цкъа а хир яц. Цкъа а хир яц. Ва хӀара хьарам далахь хӀинца аса цунах Делан новкъа дӀахьажош ма дуй, цхьа а некъ бац иштта. Делан некъ иштта бац. Делан некъ муьлха бу? «إن الله طيب», АллахӀ цӀена ву, и бу АллахӀан некъ. «لا يقبل إلا طيبا», цӀена дерг бен и къобалдеш а вац. Хьан хьарам дерг, хьан хьарам хьанал ца къестош, ахь нахана зулам деш, лачкъийна, ядийна, Ӏоьттина, тоьхна, хьаяьккхина, ца оьшу АллахӀна хьан цу тайпа дерг. Хьарам банкера ахча даьккхина, кредит эцна, юха уьш царна ямарт вер волуш, ца оьшу АллахӀна хьан цу дерг, цу тайпа дерг ца оьшу. Цу хьарамчух хьайна лаахь сагӀа а даккха, цу хьарамчух хьайна лаахь хьаьжцӀа а гӀо, хьайна лаахь Ӏумрате а гӀо, хьайна лаахь цунах маьждиг де, хьайна луург де, цхьаллиг цхьа хьуна эхартан пайда-м дац иза. Мелхо а айхьа даьккхина долуш цу хьарамчух хьо жоп дала дезаш ву-кх. Цу хьарамлонна хьайн йогӀург схьаэца дезаш ву-кх хьо мелхо а. Хьуна цунах ял хилар бохург, мела хилар бохург, иза эттехьа а дац. Цундела и цӀена хила дезаш ду хьан. АллахӀ цӀена ву, цӀена дерг бен къобалдеш а вац. ТӀаккха хьарам-хьанал ца къестош, со хьаьжцӀа ваха ма везий, я сан Ӏумрат дан ма дезий, я кхечу агӀор таро яц, я кхечу агӀор нис ца ло, ца нисло, хьуна Дала тӀедиллина дац Ӏа тӀе. Хьарам дерг лелой, леладай, цу хьарамчух ваха ца гӀерташ, я цу хьарамчух даккха ца гӀерташ сагӀа, я цу хьарамчух дан ца гӀерташ маьждиг, я цу хьарамчух яккха ца гӀерташ гӀу, цу хьарамчух дан ца гӀерташ нахана мискачарна гӀо, ца боху хьоьга хьайн доцуш дерг а, хьоьга цхьанхьара яккхий, Ӏоттий, лачкъадай цхьаъ де хьоьга ца боху. Хьан даций, доцуш ву-кх хьо, хӀун дийр ду, далахьара дийр дара ахь. Хьайн ниятах ял схьаоьцур ю-кх хьайн ният, нагахь баккъал даггара далахь хьан. Амма хьарам дерг лело, цуьнан бакъо ца елла ислам дино хьуна. Хьо дика дерг дан гӀерташ вара, хьо сагӀа даккха гӀерташ вара, хьо маьждиг дотта гӀерташ вара, хьо хьаьж, Ӏумрат дан гӀерташ вара аьлла, хьуна бакъо ца елла и хьарам дерг леладан. И хьарамчуха ларвала везаш ву, и ахь лелийча, хьайна мел хеташ болу дикачу агӀор, хьайна мел хеташ йолчу езачу агӀор ахь хьажаде иза, хьан къобал хир дуй аьлча, жоп пайхамара ло хьуна: «لا يقبل إلا طيبا», АллахӀ цӀена дерг бен къобалдеш вац хьуна. Хьан хьарам дерг ахь миллионаш, миллиардаш ахь уьш охьадахкарха, къобалдой, уллий ца до. Уллий ца до. Цундела цунах ларвала везаш вара. Ткъа и хьадис Муслим чохь дийцина ду, 1015-гӀа лоьмарца. Цул тӀаьхьа доьалгӀа долу гӀиллакх: «الإخلاص في العمرة استعدادا وتجهزا وأداء». Цу Ӏумратана, и Ӏумратехь, цу Ӏумратан хьо кечлуш, цуьнан новкъа волуш, и кхочушдеш, и Ӏумрат деш, ас дерриге хьолашкахьа декъа цӀена цхьана АллахӀ дуьхьа ахь и хилийтар. Даггара цхьана АллахӀ дуьхьа, рияъна а доцуш, нахана гайтархьамана а доцуш, моттаргӀашна а доцуш, Инстаграм чу дилла аьлла а доцуш, лайкаш хӀиттаяйта аьлла а доцуш, я нах тӀебазбалийта аьлла а доцуш, я нахе хьо хьаставайтархьама а доцуш, цхьана АллахӀ дуьхьа и хилийтар. Цхьана АллахӀ дуьхьа ахь и дар, я ахь и деш дерг. «على من يريد العمرة», и Ӏумрат дан лууш волчун тӀехь ду-кх тӀаккха, «أن يقصد بحجه وعمرته», шен цу хьаьжах я шен Ӏумратах цуьнан лууш дерг, цуьнан Ӏалашо хилар, «وجه الله تعالى», лекха волчу АллахӀан юьхь, АллахӀан дуьхьа цуьнан и хилар, «وثوابه», цуьнгара мела, «ورضوانه», и реза хилара, «ولا يقصد ثناء», цуьнах Ӏалашо цуьнан ца хилар, нахе ша хьаставайта, «ولا مدحا», я шена дика дерг алийта, «ولا شيئا من متاع الدنيا الزائل», дӀадер долчу кху дуьненан хӀуманах, пайданеха я кхин цхьа а хӀума, уьш оьшуш и ца хилар. Мелхо АллахӀ реза хилар, цуьнгара мела, цуьнан дуьхьа цуьнан и хилар, и хьаьж, Ӏумрат. Ткъа قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла-кх: «إنما الأعمال بالنيات», Ӏамалш ерриге нияташка хьаьжжина ю. «وإنما لكل امرئ ما نوى», хӀоранна а ду тӀаккха ша ният диннарг. ХӀара хьадис Бухари, Муслим дийцина ду, Бухари чохь хьалхара лоьмарца, Муслим чохь 1097-гӀа лоьмарца. Ткъа хӀара дешнаш Бухари чуьра дешнаш ду. Иштта кхечу хьадисехь бохура: «وجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم», цхьа стаг веара пайхамарна тӀе, «فقال», цо элира: «أرأيت رجلا غزا يلتمس الأجر والذكر», хӀун аьлла хета хьуна стага гӀазот до, ял еза цуьнан, наха хьахавар а, Деза-кх цуьнан наха вийцар, наха ма майра стаг, ма доьналла долуш стаг, ма къонах стаг, гӀазотехь кхелхина, гӀазоте араваьлла, тӀом беш, аьлла, иштта и наха ша вийца а лаьа цуьнан. Делера ял езаш а ву иза. А шинне нийят царний аравелли-кх гӀазоте, ما له, хӀун хир ду цуьнан? ХӀун аьлла хета хьуна цунах лаьцна? ХӀун хир ду цуьнан эхартахь? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллахьан элчано жоп делира цуьнга тӀаккха: لا شيء له. Цуьнан и наха хьахам вийр ву иза, делахь а эхартахь шен гӀазот дина ял хир ю-кх цуьнан, ца элира элчано. Я и дуьнен чохь цуьнан оьшуш хила долу и наха хьахавар, цуьнах цхьа дакъа диканаш дӀагӀур ду цуьнан, важа дакъанах эхартахь шен пайда оьцур бу, ца элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мелхо хӀун элира? لا شيء له, цхьаллиг цхьа хӀума дац-кх цуьнан. Цхьаллиг цхьа хӀума. Ва гӀазоте ара а ваьлла, и Делан дин лакхадоккхуш долу, хьадисехь пайхамар ма-дийццара, ва шен дуьххьара цӀий тӀадам охьаӀанар царна дерриге къиношна гечдеш долчу цу гӀазотехь, аса кепара дина долчу цу гӀазотан Делера ял езаш, наха ша вийца, наха майра кӀант ву, дика кӀант ву, мохк безаш кӀант ву, мохкан сагатдеш, бусулба дин сагатдеш кӀант ву, ала а лууш. ХӀара ши хӀума а лууш, хӀара ши нийят долуш цо дича, хӀума дац цуьнан, لا شيء له, цхьаллиг цхьа хӀума дац цуьнан. Цхьаллиг цхьа мискъал зарратал ял яц цуьнан цунах. فأعادها ثلاث مرات, юха-юха вукхо цецвуьйлуш, кхузза хаьттира цуьнга. يقول له رسول الله صلى الله عليه وسلم, цуьнга элчано, Аллахьан элчано цуьнга ала а олуш, لا شيء له, цо мосазза олу а цуьнан дуьхьал жоп лур элчано, цхьаллиг цхьа хӀума дац цуьнан. Ва хӀокху кепара, аса кепара деза долчу гӀазоте араваьлла шен са дӀа ма делла цо, деллачу ду цо, кхин 10 са а хила, и 10 са лойла цо, Аллахьан дуьхьа ца делла-кх цо. Ва муха ца делла, Аллахьера ял езаш ца боху цо, боху, Аллахьера ял езаш вара кхин, наха ша вийца лууш, майра кӀант, дика кӀант, чӀогӀа кӀант, бала болуш, махкаца, дуьненаца, бусулба нахаца. Иштта иза а лууш вара-кх иза. А хила дезаш дерг хӀун дара? Хила дезаш дерг декъа цхьа Аллахьера ял езаш хила везаш вара иза. А дарий цуьнан? Дацара. Декъа цхьа Аллахь реза хилар эцаш дезаш дара цуьнан. Дарий? Дацара. Иза дара цуьнан, цуьнан царна нах ша дика кӀант ву ала, комаьрша стаг ву ала лууш а вара-кх иза. СагӀа доккхуш стаг ву ала лууш. Ва диканиг деш стаг ву ала лууш, хьаьжцӀа воьдуш, Ӏумрате воьдуш стаг ву ала лууш, гӀазот деш майра кӀант ву ала лууш, комаьрша стаг ву ала лууш, иштта кхидӀа а, маьждигаш духуш, гӀунаш йохуш стаг ву ала лууш, шен цӀарах яьккхина гӀу ю хьуна иштта-м Африкехь ала лууш, шен хӀора шарахь гӀурбан йоккха бежана охьатухуш ву хьуна ала лууш, сурт доккхий статусе Инстаграм чу дуьллуш. Ша-м хьаьжцӀа, Ӏумрате воьду хьуна сих-сиха олий, и къайладахана кхоьруш, сурт доккхий чу дуьллуш. Ша йоккхуш йолу гӀу шен цӀарца царний цӀе тӀе а язйойтий, хьенехий, минехий цӀарца гӀу яьккхина, хьен Африкехь аьлла, и кечйина видео чу йилла езаш, иштта бен и даккха а ца доккхуш. Ша цхьа тӀоьрмиг бен луш, цхьа жижиг кийла эцна, цхьана сагӀина ваханехь а сурт доккхий, и миска пекъар иза а хьийзош, иза а цу видео тӀе а воккхий, сурт тӀе а воккхий, иза а дӀачувуьллуш. Ша мел боккхуш болу ког а, и цхьана дикачу мангахь боккхуш болу ког, и сурт ца доккхуш, и чу а ца дуьллуш, сурт даьккхина, и чу диллина бен цхьа а хӀума а ца деш, доӀа дар бист кхаччалц цхьаьна, ва тӀаваф дар цхьаьна, шен доьшуш долу Къуръан цхьаьна, доьшуш долу азкар цхьаьна, кхобуш долу марха а цхьаьна, адаман гуш доцуш йолу Ӏамал а цхьаьна, цу суьрта тӀе, видео тӀе, Инстаграм статусе тӀе доккхуш иза. Цу кепара и дара-кх цуьнан, и Делера ял а езара цуьнан, делахь хӀара хӀуманна ша дезара цуьнан. ما له, хӀун ду цу тайпа болчарна? Аьлча, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллахьан элчано элира: لا شيء له, цхьаллиг цхьа хӀума дац цуьнан. Цуьнан шен статус ю-кх, шен лайкаш ю-кх цуьнан. Наха цу лайкаш бохьа бух тӀеяздина долу и ша хир ю цуьнан, тӀаккха цунах тӀевазлохь, тӀебазбелла ша хир бу. Кхин, لا شيء له, кхин цхьаллиг цхьа хӀума дац. Эхартахь, لا شيء له, цхьаллиг цхьа хӀума дац. Шен когаш биттина хьан веана кхин Ӏумрате воьду аьлла, я хьаьжцӀа воьду аьлла, я гӀазоте воьду аьлла. Я эрна шен даьхни дайина цо сагӀа доккхуш ву аьлла, маьждиг деш ву аьлла, гӀурба дуьсуш ву аьлла, я гӀу йоккхуш ву аьлла. Эрна шен даьхни дайина цо. Кхин хӀун ду цуьнан? لا شيء له, кхин цхьаллиг цхьа хӀума дац цуьнан. Наха вийцам вуьйцур ву иза, гӀурбанаш деш хӀора шарахь, ва гӀунаш йохуш Африкехь цхьаьна, ва сих-сиха хьаьжцӀа, Ӏумрате воьдуш, хӀора шарахь хьаьжцӀа а воьдуш, Ӏумрате сих-сиха воьдуш, ва сагӀанаш дохуш, юьртахь миска нахе хьош, нахана тӀера туьканара декхарш дӀалуш, наха изам хир ду. Кхин хӀун ду цуьнан? لا شيء له, кхин цхьаллиг цхьа хӀума дац. А хӀунда дац? Делера ял езаш вацара иза, Делан дуьхьа дина дацара цо. Дара, Делера ял езаш вара иза. Деккъий, хӀан, цуьнан царний наха вийца а лаьара цунна, наха хьахо а лаьара цунна. ХӀара ша дина, хьенехо дина, ша чӀогӀаниг, со гӀо деш, ас къахь де, иза дезара цунна. ТӀаккха хӀун ду цуьнан хуьлуш дерг? لا شيء له, цхьаьллиг цхьа хӀума дац цуьнан. И наха вийцар, и наха дӀасакхуссур йолу видео, и цара юьллур йолу лайк, уьш-м ду цуьнан, кхин цхьаьллиг цхьа хӀума дац цуьнан. Элчано бахара иза. ثم قال, иза, فأعادها ثلاث مرات, кхузза юха-юха, юха-юха хоьтту цо пайхамаре, ва муха цхьа хӀума дац цуьнан? ХӀун ду цуьнан? ГӀазотехь кхалха ма кхелхина иза. ХӀун ду цуьнан? يقول له رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано цуьнга олуш: لا شيء له, цхьаьллиг цхьа хӀума дац цуьнан. ثم قال, цул тӀаьхьа элира элчано: إن الله لا يقبل من العمل، إن الله لا يقبل من العمل, Ӏамалех АллахӀ къобалдеш дац хьуна, إلا ما كان له خالصا, цуьнан дуьхьа, цу АллахӀан дуьхьа цӀена даггара хилларг бен, وابتغي به وجهه, цуьнан дуьхьа и реза ван динарг бен. Деккъа цхьана АллахӀан динарг бен, إلا ما كان له خالصا, деккъа цхьана АллахӀан хилларг бен, وابتغي به وجهه, и ша дечух АллахӀан дуьхьа цуьнан хилларг бен къобалдеш дац хьуна. АллахӀан дуьхьа Инстаграм чу йилла видео а еш, къобалдеш дац хьуна. АллахӀан дуьхьа Инстаграм чу лайкаш еш, къобалдеш дац хьуна. АллахӀан дуьхьа тӀеязлуш берш совбаха, къобалдеш дац хьуна. Иштта кхидӀа а дагардехьа. Хьайна мел лукъа дагардехьа. Вайн юкъахь мел лелаш ду хӀара? СагӀа доккху, гӀурба доь, хьаьжцӀа воьду, Ӏумрате воьду, доӀа до, ламаз до, маьждиге воьду, рузбане воьду, нахана гӀо до, мискачаьрга хьожу, ца до цхьаллиг цхьаъ Делан дуьхьа. Ва муха ца до Делан дуьхьа аьлла, бен кхин муха дийр ду иза? Делан дуьхьа до, цуьнан царний кхин хӀун лаьа? والذكرى, наха вийцар, сагӀа доккхуш. ЧӀогӀа стаг, дика стаг, комаьрша стаг, хьаьжцӀа вуьйш стаг, гӀурба дуьйш стаг аьлла вийца а лаьара цуьнан. ХӀун ду цуьнан? لا شيء له, цхьаллиг цхьа хӀума дац. ХӀунда? إن الله لا يقبل من العمل, Ӏамалех АллахӀ къобалъеш яц хьуна, إلا ما كان له خالصا, деккъа цхьана АллахӀан дуьхьа хилларг бен, وابتغي به وجهه, цу деккъа цхьана АллахӀан хилларг бен, وابتغي به وجهه, цу АллахӀан, цуьнан дуьхьа хилларг бен АллахӀ къобалдеш дац хьуна. КхидӀа, ахь кхидӀа сов динарг, и цхьаллиг цхьаъ АллахӀа кхин сов нийят царна динарг, иза АллахӀа къобалдеш дац хьуна. Мел дукха ду вайн юкъахь и лелаш. И цхьаллиг цхьа Ӏамал, цхьаллиг цхьа Ӏамал яа юй техьа, яа юй техьа адамо еш, и нахана гайтарна а йоцуш, я вуьшта аьлча, Инстаграммана а йоцуш, Ютубана а йоцуш, статусна а йоцуш, деккъа цхьана АллахӀана йолуш, яа юй техьа Ӏамал аьлча, чӀогӀа кӀезиг карор ю хьуна. АллахӀана йо, АллахӀана хуьлу Ӏалашо, АллахӀера ял а еза, еза-м уггар хьалха хуьлийла иза масала. Делахь а цуьнан царний Инстаграм лайкаш еза цуьнан, Инстаграм чу йилла хӀума еза цуьнан, статусе хӀотто хӀума еза цуьнан. ХӀун ду цуьнан? لا شيء له, цхьаллиг цхьа ял яц цуьнан. Цхьаллиг цхьа ял. И шен хӀотто видео хир ю-кх цуьнан, цуьнан яхкахь наха лайкаш хир ю цуьнан. Кхин цхьаллиг цхьа хӀума дац цуьнан. Цундела еш йолу Ӏамал АллахӀан дуьхьа хила езаш ю. Иза Инстаграмман хила езаш яц. Иза статусан хила езаш яц, лайкашан хила езаш яц, АллахӀан хила езаш ю. А АллахӀан елахь, хьайн Ӏумрат дай, хьо цхьанна вахана ца вахана ца хууш, хьайн доьзална а хьайга къайла дӀалохь, къайла а хьой, хьан вала хьайн Ӏумрат дай. Хьан мича вахана, цхьанна вахана цӀахь вацара, кхечу махкахь вара. Цхьана Турце гӀулвалий, масала, туркойн махкара схьавогӀуш ву со. Алахь, вели-кх хьо. Цхьаннена а ца хаьа АллахӀан бен. А еллахь делахь. ГӀолла хьо делахь, цхьаннена а ца хууш, ахьа хӀун дуьйцу? И кху заман белхаш дац. Уьш Делан дуьхьа лелаш болчу нехан белхаш ду. ДӀакхачале дуьйна, новкъа волуш хенахь дуьйна, массо а боккхуш болу ког цхьаьна, статусехь, Инстаграм чохь. Деш ду-кх, деш долу гӀо делахь, мискачуьнга хьажар делахь, доккхуш долу сагӀа делахь, хьаьж, Ӏумрат делахь, ламаз, марха делахь, гӀурба делахь, иза, и гӀу елахь, йоккхуш ерг, шен ден, вара, ден цӀе тӀе язйойтуш яккха езаш ю гӀу а цхьаьна. До хьагал леш болу нахана йоккхуш йолу гӀу а цхьаьна, шен ден, вара, ден цӀе тӀе язйиний бен йоккхуьйтуш а яц иза. Делан дуьхьа яккхийта, цхьаъ мукъана, цхьа гӀу мукъана Делан дуьхьа яккхийта. Яккхийтина хьайн цӀарна дуьхьа, хьайн фамилин тӀера яккхийтина гӀунаш. ХӀинца Делан дуьхьа цхьаъ яккхийта, иштаниг-м ца йоккхуьйту. Карор бу хьуна шиъ а, кхоъ а гӀунаш яккха болу нах. Амма хьенан дуьхьа? Шен цӀарна дуьхьа, шен хьенехан дуьхьа, шен фамилин дуьхьа, шен къоман дуьхьа, масала. А Делан дуьхьа, хӀинца Делан дуьхьа яккхийта цхьаъ. Нехан дуьхьа, хьайн цӀарна дуьхьа, хьайн фамилин дуьхьа яхийтинехь, хӀинца Делан дуьхьа кхин цхьа гӀу яккхийта, иза хьуна бен ахь яьккхиний хуур доцуш. Хьо бен хӀокху дуьнен чохь и ахь яьккхина хуур долуш, кхин цхьа а да воцуш, кхин цхьа а яккхийта, юй хьан иштта яьккхина гӀу? ГӀу яьккхина шорта хир бу-кх вайна юкъахь, масала, Африкехь. И ахь яьккхина йолу гӀу хьуна бен, и ахь яьккхиний ца хууш, ахь яьккхина йолу гӀу я юй хьан, ишттаниг вон вуй вайна юкъахь? Ишттаниг каро хала хир ду вайна. Дала хуьлийтийла, хила хир бу уьш, делахь а чӀогӀа кӀезиг, чӀогӀа кӀезиг карор бу-кх вайн цу тайпанаш. ТӀе цӀераш дӀа хьатоьхна, кечйина видео, лахара барам сурт чудилла дезаш ма ду. Вуьшта дукха сиха ахча юхадоьхур ду, хьан Далла ахча аьлла. Ша дахьийтина долу ахча дукха сиха юхадоьхур ду, видео хьан ца кхаьчча, ахча юхадашийна аьлла. Реза хир вац. Ай, дерриге хӀун билгало ю? Делан дуьхьа ца хилар билгало ю. А Делан дуьхьа ца хилар аьлча, муьлххачо эр ду хьуна, латта кийча а хир ву, хӀун дуьйцу Делан дуьхьа ца хилча-м, хӀун дан лелор дара иза, хӀунда оьшур дара и дерриге аьлла. Делан дуьхьа хьуна эшам оьшу иза, делахь а деккъа Делан дуьхьа дац-кх хьан. А АллахӀа деккъа Делан дуьхьа хилларг бен къобалдеш дац. Хьадисехь къеггина: «رأيت رجلا غزا يلتمس الأجر», Делан дуьхьа аьлла ду цуьнан, Делера ял езаш а ду цуьнан гӀазот до стаг, кхин «والذكر», наха ша вийца лаьа цуьнан. Ши хӀума оьшу цуьнан. «ما له», хӀун ду цуьнан? Жоп а элчанера: «لا شيء له», цхьаьллиг цхьа хӀума дац цуьнан. Кхузза юха-юха хоьтту цо, цуьнан дуьхьала жоп а элчано цхьаъ ло, кхин дӀа цхьа дош сов ца волуш: «لا شيء له», цхьаьллиг цхьа хӀума дац цуьнан. ХӀара ду-кх тахана вайна юкъахь лелаш йолу Ӏамалш. ДӀахьажа хьо гӀу йоккхучуьнга, хьаьжцӀа воьдучуьнга, Ӏумрате воьдучуьнга, гӀазоте воьдучуьнга, ламаз дечуьнга, доӀа дечуьнга, рузбан воьдучуьнга, буьйса денъечуьнга, Къуръан Ӏамош волчуьнга ва сагӀа доккхучуьнга, нахана гӀо дечуьнга дӀахьажа хьо массанхьа а. Декъа Делан дуьхьа дерг и хала карадо. И хала карадо цу тайпа. Декъа Делан дуьхьа дерг. Делан дуьхьа ду Инстаграм ю. Делан дуьхьа ду статус ю. Делан дуьхьа ду лайкаш ю. Делан дуьхьа ду тӀебазлуш берш. Делан дуьхьа ду иштта кхидӀа. ХӀун ду цуьнан? «لا شيء له», цхьаьллиг цхьа хӀума дац цуьнан. Цхьаьллиг цхьа ял йоцуш, эрна дайуш ду-кх хьайн дерриге. Эрна ахча ма дайахь, эрна хьайна дита, хьайна пайда эцахь, гӀоле хир ду хьуна цуьнан. Хьайна цунах пайда эцахь, хьайн доьзална, хьайна марзо эцахь цунах. Хьайна цхьана хӀорда тӀе садаӀа ву хьо цунах, гӀоле хир ду хьуна. Хьайна ял хир ю хьуна, хьайна ял аьлча, хьайна там хилла, хьайна самукъа хилла, хьайна цхьа пайда эца хӀума хир ду хьуна цунах. А вуьшта ахь динчух «لا شيء له», цхьаьллиг цхьа хӀума дац хьуна. Ахь статусан, Инстаграман динчуха цхьаьллиг цхьа хӀума дац хьуна. Иза элчано боху, ас ца боху. Цундела вайна юкъахь чӀогӀа даьржина долу Ӏамал. ХьаьжцӀа муха боьлху, хьаьжа денош ду вайн. Муха боьлху, вайна къоман юкъахь муха лелаш ду хаьа вайна. Делан дуьхьа боьлхуш берш мичахь бу? Суна бац ала-м ца лаьа, гам ца гина вай къоман юкъахь. Бац ала-м ца лаьа, гам гиний цхьаннена, бевзий шуна? Хир бу, Дала хуьлийтийла, Дала сов а бохийла. Делахь а деккъа Делан дуьхьа боьлхуш берш мичахь? Цкъачунна суна гам ца гина, суна ца гина болуш-м хир бу уьш. Делахь ца гина-кх уьш. А кхин хӀун ду? До юьрт, нах, байракхаш, тайпа, тукхам, верриге а цӀа вогӀуш дуьхьал ван а везаш, хьажа ву аьлла цӀе юха цӀе тилла а езаш. И хӀара ца вевзаш, хӀара ваханий ца хууш, хила волчунна и къайла ца дахийта цӀе ю тӀекхуллуш, хьенех хьажа аьлла. ХьаьжцӀа вахана цӀа ма вахана, хьенех хьажа ала дезаш ду цунах. ХӀунда и хьажа ву вуй, хьаьжцӀа вахана вуй хоуьйтуш. И къайла ца дахийта цхьаннех а, массарна а и хаийтархьама. Делан дуьхьа дехьа и хьаьжцӀа цуллицкъа. Цхьаъ мукъане Делан дуьхьа дехьа, масийтта хьаьжцӀа баханаш бу. Амма Делан дуьхьа кхин цхьаъ уза гӀо хьинца. Кхушара кхин цхьаъ уза Делан дуьхьа гӀо. Масийтта цхьаъ Ӏумрате баханаш бу, кхушара цкъа Делан дуьхьа гӀо хьинца. ХӀинццалц нехан дуьхьий, статусанний, инстаграмманний, лайкашний вахана хьо. Нахана хьо хьажа ву алийта вахана хьо. ХӀинца кхин цхьаъ уза Делан дуьхьа а гӀо. ХӀума дац, кхушара. Кхушалле цхьаъ, и Делан дуьхьа хилийта, юха тӀедогӀушара хьайн статусан юха гӀур ву хьо, инстаграмман тӀаккхашара гӀур ву хьо, лайкашан юхашара гӀур ву хьо. ХӀинца кхушаллерниг цхьаъ а Делан дуьхьа дерг хилийта, хьайн хьаьжцӀа вахар, хьайн Ӏумрат дар, хьайн гӀурба дер, хӀинца тӀекхочур ду гӀурба дер. Хьан вахтуш бежин ялош, бежин сеца ца ло. Чу муха юьлуш ю, статусе муха хӀоттош ю, со гӀурба дуьсуш ву, чӀогӀа стаг ву со, ца ала. Офф, вай чӀогӀа хала ю хӀара бежин сеца ца ло хӀара, гӀо дан цхьа тӀекхоччехь хир варий теша суна олий. Лууш дерг шен юьсуш вуй хоуьйтуш вуй, гӀурба дуьсуш вуй хоуьйтуш вуй иза. Цхьа кхечу агӀор и чу йилла ца товш, цхьа ийман шен лакхадаьллачо иштта юьллу иза. Бежин сеца ца ло. Ма дукха бе, дукха жижиг делла йоккхуна. А, хӀоккхул еза бежин, хӀоккхул естина бежин суна гина а яцара. Иштта цхьацца нах Ӏехош, дешнаш царний дӀа чу дуьллуш ду. Делан дуьхьа дехьа кхушаллера гӀурба. Кхушаллера цхьа гӀурба, Делан дуьхьа дехьа, хӀинццалц дахана шерашкахь, хӀора шарахь гӀурба дуьсуш цхьа веана хьо. я цу хӀора шарахь ден ницкъ ца къаьстинехь, шортта шерашкахь дийна Ӏай гӀурба. Хьенан дуьхьа? АллахӀан дуьхьа. Деккъий? ХӀан-хӀа, иштта цхьа нахе гӀурба дуьсуш ву алийта, статусе дилла, Инстаграм чу дилла, лайкашна, цуьнан дина. ХӀинца кхушаллера гӀурба дуй, иза деккъа цхьана АллахӀан дуьхьа дехьа. Деккъа цхьана АллахӀан дуьхьа. Инстаграм, статус, лайк дерриге Ӏадда дити, деккъа цхьана АллахӀан дуьхьа дехьа кхушаллера гӀурба. Иштта. И АллахӀан дуьхьа, деккъа цуьнан дуьхьа хьан хилча бен къобалъеш яц. Хьан АллахӀан дуьхьа аьлла хьан ният хилча кхачо яц. Дуккха нахана ца кхеташ дерг, я дуккха наха ойла ца еш дерг ду хӀара. ХӀара къеггина пайхамар хьадисехь дуьйцуш дерг а ду вайна. «إن الله لا يقبل من العمل», Ӏамалех АллахӀ къобалъеш яц хьуна, «إلا ما كان له خالصا», боху АллахӀ, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Деккъа цхьана АллахӀан хилларг а бен, цо къобалъеш яц хьуна, «وابتغي به وجهه», цуьнан дуьхьа цуьнан и хилча а бен. Деккъа АллахӀан хилларг а бен къобалъеш яц хьуна. АллахӀаний статусаний, АллахӀаний инстаграмманий, АллахӀаний лайканий, АллахӀаний подписчиканий хилларг къобалъеш яц хьуна. «لا شيء له», цхьаллиг цхьа хӀума дац хьуна цо динчух, цуьнан цхьа а ял яц хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Насаи чохь дийцина ду, 3140-гӀа лоьмарца. ХӀара чӀогӀа вайна юкъара дуккха а бийца безаш, алссам баржо безаш болу лазам бу. ХӀара лазам а вайн массарна бевзаш болу лазам бу, хьаьжцӀа ца воьду, Ӏумрате ца воьду, гӀурба ца доьду, гӀу ца йоккху, ламаз ца до, тӀаваф ца до, доӀа дан ши куьг ца ойбу, сагӀа ца доккху, марха ца кхобу, нахана гойтуш а бен. Я цхьа тӀоьрмиг ца ло миска стагана, сагӀана хӀума, стагана гӀо дар, мискачунна орца валар, цхьаллиг цхьа хӀума ца до, нахана и дӀагойтуш а бен. А цу тайпа дерг а, «لا شيء له», цхьаллиг цхьа дика дац-кх цуьнан цунах. Цхьаллиг цхьа ял яц-кх цуьнан цунах. Цхьаллиг цхьа пайда бац-кх цуьнан цунах. Хьан боху иза? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Насаи чохь ду хьуна, 3140-гӀа лоьмарца. Хьажахь, иштта ду дац. «ويستحب لمن أراد العمرة», цундела и Ӏумрат лууш волчун суннат ду хьуна, «أن ينوي بها», цу Ӏумратан ният дан, «ما تقدم في نيات العمرة», цу Ӏумратан нияташ аьлла дӀадахана долу, вай дийцина долу и дерриге нияташ цо дар. Цул тӀаьхьа пхиъолгӀа долу гӀиллакх: «اختيار الصاحب الصالح», дика шен накъост, и цо харжар, цу Ӏумрате ша ваха новкъа волчу хенахь. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла-кх: «الرجل على دين خليله», стаг шен доттагӀчун дин тӀехь хир ву, шен доттагӀа верг хир ву. «فلينظر أحدكم من يخالل», тӀаккха шух хӀора а хьожийла, ша доттагӀалла хьаьнца лелош ву. وفي رواية, хӀара хьадис кхечу кепара дуьйцуш аьлла: «من يخالط», ша хьаьнца дӀахӀоьтталуш ву, хьаьнца ду шен юкъаметтигаш хьожийла иза аьлла. Хьалхара долу хьадис Абу Дауд дийцина ду, 4833-гӀа лоьмарца. Тирмизис дийцина 2368-гӀа лоьмарца. Ткъа цига далийна долу дешнаш цу шинний чохь даьхкина ду. Ткъа кхечу кепара дийцина долу «من يخالط», хьаьнца дӀахӀоьттало, хьаьнца эло аьлла долу кху кепара дерг, иза имам Ахьмад шен Муснад чохь дийцина, 8028-гӀа лоьмарца. معنى الحديث, цу хьадисан маьӀна: «الإنسان على دين صاحبه», стаг шен накъостий дин тӀехь хир ву. Цуьнан долу динаца, цуьнан долу хӀуманаш долуш хир ву. «فليتأمل أحدكم», тӀаккха шух хӀораммо ойла йойла-кх, «بعين بصيرته», шен кхетаман бӀаьргаца и хьожийла-кх, «إلى من يريد صداقته», ша доттагӀалла хьаьнца лело гӀерташ ву. Ша доттагӀалла хьаьнца лелош ву хьожийла тӀаккха. Хьайн коьрта бӀаьргаца ма хьожийла хьо, хьайн кхетаман бӀаьргаца хьожийла хьо, хьайн доттагӀа, хьайн юххе волуш верг мила ву. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла-кх: «لا تصاحب إلا مؤمنا», муъмин стагаца бен доттагӀалла ма леладелахь. «ولا يأكل طعامك إلا تقي», хьан кхача а ма боийла Делах кхоьруш волчо а бен. МаьӀна, Делах кхоьруш волчуьнга хьайн кхача цунах бадбай лела, цуьнга хӀума ма кхаллийта бохург дац иза, хьан кхача бууш, хьуна тӀе вогӀуш, чу вогӀуш верг, хьан доттагӀа, дукха лууш дерг. Иза Хуьлийла Делах кхоьруш верг. Ткъа Делах кхерар хӀун ду? АллахӀа де бохуш дерг деш, цо ма де бохуш дерг Ӏаддитар. И ду Делах кхерар. Со Делах кхоьруш ву аьлча хуьлуш дац Делах кхерар. Я со бусулба ву аьлча хуьлуш дац Делах кхерар. Мелхо а, Делах кхерар АллахӀа де бохург дар, цо ма де бохург Ӏаддуьтуш хилар шен ницкъ кхачар барамехь, и ши хӀума лардеш верг, и ву Делах кхоьруш верг. Цу тайпа волу Делах кхоьручо бен ма баийла хьан кхача. Иштта ахь доттагӀалла а ма леладойла муъмин стагаца бен, бохура Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьадис Абу Давуда, Тирмизис дийцина ду, Абу Давуда 4832-гӀа лоьмарца, ткъа Тирмизиса 2385-гӀа лоьмарца. ХӀара дешнаш цу шинний чохь иштта кху кепара далийна а ду. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта АллахӀан элчано аьлла-кх: «إنما مثل الجليس الصالح», и дикачу стагаца хьо охьахааран, цуьнан масал, «والجليس السوء», вочу стагаца хьо охьахааран масал муха ду хьуна аьлча, дикачу нахаца я вочу нахаца хьо охьахааран масал муха ду, Дала до вайн пайхамар: «كحامل المسك ونافخ الكير». Миск доккхуш верг, я дуттуш верг, я духкуш верг. Цуьнах тера, «ونافخ الكير», я аца пеша чу аьчка пхьар вуй, цу пеша чу аьчка пхьаро мох бетташ волу аьчка пхьар, цуьнах тера, аца шиннах тера ду хьуна, аца шиннах цхьаннах тера ду хьуна. И дикачу нахаца ветлучуьнний, вочу нахаца ветлучуьнний масала муха ду боху пайхамар? «كحامل المسك», дикачу нахах ветлучун масала миск дохьуш вогӀучух тера ду, вочу нахах ветлуш волчун масала, «ونافخ الكير», аца пеша чу мох бетташ волчух тера ду хьуна боху, цӀе лато гӀерташ. «فحامل المسك», и миск дохьуш вогӀучо, цо хӀун до? «إما أن يحذيك», цо хьуна я шегара миск ло, хӀан, хьакха хьайна олий. Я хьакхуьйцу цо хьуна, я хьуна совгӀат до цо. «وإما أن تبتاع منه», я цуьнгара, хьажа, хӀара хаза хьожа йолуш ма ду, хьалон цхьаъ, хӀун бу хьан мах олий, я цуьнгара оьцу ахь. «وإما أن تجد منه ريحا طيبة», я цуьнгара хаза хьожа йогӀу-кх хьуна. Я цо ло хьуна, я хьакхуьйцу хьоьга, я цуьнгара оьцу ахь, я ахь ца эцахь, ца лохь а цо хьуна, хаза хьожа йогӀу хьуна. И хаза хьожа яр, и секундаш, и миноташ хаза йолу-кх хьан цуьнан уллехь дӀа. Амма «ونافخ الكير», аца цӀера чу, аца пеша чу мох бетташ волчун, цуьнан хьал муха хуьлу? «إما أن يحرقك، إما أن يحرق ثيابك», цо я хьан бедар ягайо, «وإما أن تجد ريحا خبيثة», я цуьнах хьуна боьха хьожа йогӀу-кх. Цхьа аца пеша чу мох бетташ, цу чохь волчун уллехь хьо нисвелча, цо цхьаъ и цӀе ловзош, дехьа-сехьа йоккхуш, ало дӀакхуссуш, схьакхуссуш, цӀе кегош, цхьаъ тӀетухий ало тӀейожой, я вагаво цо хьо, я хьан бедар ягайо цо, я цо бедар ца ягош маьрша хьо цунах чекхвалар хьан хилахь а, хьуна цунах боьха хьожа йогӀу-кх, кӀорза хьожа йогӀу-кх хьуна цунах. Цуьнан уллехь ахь хала хуьлу-кх хьуна. Хьайна и хьожа йогӀий ца хаийта гӀерташ, валла ма волу хьо, амма хаза хьожа ца йогӀу-кх хьуна. Иштта хьуна масал боху, дикачу нахах ветлучерий, вочу нахах ветлучуьнний масал. Вуьшта аьлча, дикачу нахах хьо ветлуш валахь, дикачу нахах хьо кхетча, хӀуъа хилла а цхьа пайда ца хуьлуш ца вуьсу хьуна хьо. Ткъа вочу нахах хьо кхетча, хӀуъа хилла цхьа зе ца хуьлуш а ца вуьсу хьуна хьо. И ду цуьнан маьӀна, хьадисан маьӀна. Ткъа хьалхарчу хьадисехь далийна долу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнаш: «الرجل على دين خليله», стаг шен доттагӀчун дин тӀехь хир ву, вуьшта аьлча, шен доттагӀа верриг хир ву, «فلينظر أحدكم من يخالل», тӀаккха ша доттагӀалла хьаьнца леладо, хьожийла шу хӀора а бохуш дерг. Кхузахь жимма цхьа дерг нийса ца кхета а тарло, доттагӀа аьлча, масала, шен цхьа билгалбаьхна доттагӀий бу цуьнан, я накъостий эр цунах. Ткъа хӀинца Ӏумрате воьдучу хенахь, хьаьжцӀа воьдучу хенахь, шен цхьана кхечу нахаца нисвелла-кх иза. ХӀинца хӀу уьш цаьрца бала бац-кх хьуна, и бала хила безаш бу. Уьш а бу кху доттагӀалла, цу накъосталла бохуш долчу хӀуманна юкъадоьдуш. ХӀунда аьлча кхечу хьадисехь билгал ма-даккхара, кху тӀехь вайн деана долу, цунна тӀехь догӀуш долу, «من يخالط», хьо хьанах ветло. Хьан догӀу вай кхеташ долу кхетамехь, и доттагӀалла, накъосталла бохуш дерг дацахь, хьо дӀакхеташ болу нах буй, уьш коьрта ду. Хьо Ӏумрате ван схьаваллалц бен цаьрца хуьлуш вацахь, коьрта ду иза. Хьо маьждиге ван схьаваллалц бен хьо цаьрца хуьлуш вацахь, коьрта ду иза. Хьо рузбан ван схьаваллалц бен цаьрца хуьлуш вацахь, коьрта ду иза. Хьо хьанах дӀакхеташ ву? Цхьана ханнан бен и дацахь, хьо хьаннах дӀакхеташ ву? ХӀунда ду и коьрта? Я цу агӀора догӀу иза аьлча, дукха чӀогӀа догӀу, муха догӀу иза аьлча, цуьнгара хьуна хуьлуш долу зе аьлча, масала, Ӏумрате воьду хьо я хьаьжцӀа воьду хьо. Хьо хьой хиллехь, ахьа цхьа дийр дерг, Ӏибадатангахь, масала. Я цхьа дикачу нахах кхетта хьо хиллехь, цара дийриг дан гӀертар вара-кх хьо тӀаккха а. Делахь а суьрташ дохучарах хьо кхеттехь, статусе хӀитточарах хьо кхеттехь, Инстаграм чу юьллучарах хьо кхеттехь, тӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду? И цара санна сурт даккха хьуна лаьа. Хьан ю и церан йолу Инстаграм лелош, статус ю хьан, чу йилла хӀума йоцуш, масех де даьлла хьан, хьуна лаьа хӀинца. Вукхо дӀа а даьхна, ца доккхуш сурт доккхур дац ас, цхьа видео йоккхур яц, хӀара хьаж я хӀара Ӏумрата, хӀара цхьаъ Делан дуьхьа дийр ду ас, статусна, Инстаграмна а доцуш, аьлла дан гӀерташ вара хьо, амма юххерчо дехьара, сехьара, гонахьарчо массара, дӀавала хьо, иштта хууш ду хьо кхуза веаний, хӀинца сурт даьккхина чу диллича хӀун ду иза, хаза меттиг ма ю. Хьан вала хьо даккхийтахь, ца хьажа мел хаза меттиг ю иза. Ва ца деза, ца лаьа, хӀан, хӀокхахь санна хаза сурт дера, цхьаъ даккхийта, и чу дуьллур дац вайшимма, нахала доккхур дан, дуьллур ма дай, цхьа 10 шо даьлча диллина. Цхьа 40 шо даьлча диллина, дуьллур ма дай иза. Хьуна ма хаьа и дуьллур дуй. Дилли бен кхин хӀун дан даьккхина ду. Иштта и зе хуьлу хьуна цунах. И хьо дӀакхеташ болчу нахах иштта и зе хуьлу хьуна. Цундела хьан до генара гергарло лелош, уллера доттагӀий, накъостий бохуш болу вай кхеташ болу кхетамаш буй, оцу кхетамаш тӀехь чекхдолуш дац хьадис. Мелхо а хьо цхьана ханнан бен кхеташ вацахь, хьо дӀакхеташ болу нах буй, церах чӀогӀа ларвала везаш ву. Уьш ша чӀогӀа харжа безаш бу. Цхьана ханнан бен хьо церах кхеташ вацахь а, оцу хан чохь, оцу юкъанна хьуна цаьргара зе дер ду, хьуна цаьргара питана дер ду, хьуна цаьргара дика дерг дер дац, хьуна цаьргара эшаме дерг дер ду. Цундела и чӀогӀа лардан дезаш ду. Хьо дӀакхеташ, хьаж-Ӏумрат дан цаьрца воьдуш хьо бен вацахь а, ахь оцу воьдуш юкъанна хьайца хоржур болу, я хьо юххехь хир волуш болу нах а, я накъостий, я хьайца хир берш а, уьш ша Делан дуьхьа боьлхуш берш, Делан дуьхьа и хӀума деш берш, сагӀа доккхуш балахь, Делан дуьхьа доккхуш берш, гӀазот Делан дуьхьа дер берш, ламаз Делан дуьхьа дийр дерш, рузбан Делан дуьхьа боьлхуш берш, гӀурба Делан дуьхьа дуьсуш берш, хьаж-Ӏумрат Делан дуьхьа деш берш, уьш бу ахь хьайна харжа безаш. Делан дуьхьа юха Инстаграмма а берш, уьш цаьрга ма кхета. ТӀаккха айхьа мел чӀогӀа дийр дац аьлла далахь а, чӀогӀа хала хир ду хьуна ца деш чекхвала. Мел чӀогӀа айхьа доккхур дац аьлла далахь а, и сурт, видео чӀогӀа хала хир ду хьуна ца деш чекхвала. И декъа цхьа сурт, видео даккхар тӀехь ма дац. ХӀара вай масаллина, вай юкъара боккха лазам хиларна вай даладахь а, амма декъа цу тӀехь чекхдолуш дац иза. Мелхо и цу тайпа верг, и чохь вижина Ӏуьллур ву. Хьала гӀаьттина, охьавоьссина, маьждиг чу вахана, хьарам, КаӀба тӀе, я пайхамар маьждиге кхаьчча цигахь, хьо ламазашкахь вала хьан карах дер дац. Хьуна уллехь дӀатаьӀна Ӏаш хир ву иза. Я хьоьга валахь, вайша до туькана вахийтахь, цӀерачарна совгӀат эца ца деза, ва ден-нанна совгӀат ца хьош воккхул хьан веана муха гӀур ву? Ӏеха иштта ву шайтӀано. Ва ден-нанна совгӀат эца веана ву хьо, я Делан дуьхьа Ӏумрат, хьаж дан вахана ву хьо? Мича вахана ву хьо, цкъа дӀавахале, и нийят билгалдаккхахьа хьайна. Хьо ден-нанна совгӀат дахь, я доттагӀашна, доьзална, гергарчарна, уллерчарна совгӀаташ дахь воьдуш ву хьо цига, царна совгӀаташ дахь воьдуш ву хьо, я Делан дуьхьа Ӏумрат дан, я Делан дуьхьа хьаж дан воьдуш ву хьо, хӀун дан воьдуш ву хьо? Цкъа хьайна определиться ца дехьа олий цунах, иза билгалдаккхахьа хьайна, хьо хӀун дан воьдуш ву. ТӀаккха хьайн совгӀаташ дан Делан дуьхьа а багӀехь, я Делан дуьхьа а совгӀаташ а багӀехь, хӀун ду цуьнан? لا شيء له, цхьаллиг цхьа хӀума дац цуьнан. Амма маца ду цуьнан дерг? Деккъа цхьана АллахӀан дуьхьа цуьнан аравалар далахь. Деккъа цхьана АллахӀан дуьхьа цуьнан и далахь, тӀаккха ду цуьнан иза. ХӀокху жимма нийса ца кхетарло, цига ваханчо, масала, шен цӀерачарна, уллерачарна совгӀат эцча, Делан дуьхьа хир дац цуьнан иза бохург. Хир ду, далахь а, цуьнан цу совгӀат оьцуш бохуш, базаршкахула волавелла лелаш, йойуш йолу хан цкъа далахь. ШолгӀа далахь а, и совгӀаташ юха дала, и совгӀаташ дала нахана. ХӀинца нахала вала ма деза цуьнан и совгӀаташ луш. Цхьаьннга дӀаса ма даккха, вайшинна хьаьжцӀа вахана яра со, цигара деана миска ду хьуна, я цигара еана пес ю хьуна, сивак ю хьуна. Вай вуьшта дӀаелча, магара и цигара еана ю ца бохуш а, и хир ду цуьнах. Цундела и агӀо ца эшар дуьйцу вай. Вуьшта хьайн лардан дезарг ларван ма деза, лардеш волуш а, хьайн уллера, хьайн хьала вахьа а хьо цига вахана хиъначарна ахьа совгӀат эцарх, цу агӀора-м хӀума дац цунах. Делахь а и агӀо чӀогӀа ларъян езаш хилар, чӀогӀа тидаме эца дезаш и агӀо хилар, чӀогӀа вайна юкъахь ледар агӀо, ледар даьлла цу агӀонах дерг вайна юкъахь хилар, цуьнан дуьйцу вай иза иштта. ТӀаккха иштта И хьуна юххехь, хьох дӀакхетта хир болчарах, хьуна дер долуш долу зе, ахь дийр долчу Ӏибадатах, ахь дийр долчу Ӏибадатах цхьацца бахьанашца юхаветта-кх цара хьо. Хьенехан совгӀат эца аьлла, я цхьа жима садаӀа аьлла, я хӀокху ваха аьлла, аца ваийта аьлла, бес-бесара бахьанаш, бес-бесара хир ду уьш. ХӀара ца дича ма ца волу, ва цо вита-м ца витира со, ва цунна лууш-м ца хилира хьуна иза бохуша, бес-бесара карор ду хьуна цуьнан бахьанаш. Цундела и хьайна юххехь верг, иштта хьуна и бахьанаш карор дац хьуна, и хьайна юххехь верг, и хьо дӀакхетта болу нах, уьш ша цхьа Ӏалашо декъа Ӏумрат, Далла Ӏибадат дан, Дела резаво, Делера ял оьшуш, кхин совна цхьа а хӀума доцуш болчаьрца царна хьо воьдий, тӀаккха и цара дерриг дан гӀертар ву хьо. ТӀаккха хьо суьртах ларлур ву, видео, Инстаграм, статус, уьш дерриге а дӀадуьтур ду ахь, шолгӀа делахь, хьайн Ӏибадатангахь цхьа раж хӀоттор ю ахь, хьайн лардан дезарг лардийр ду ахь, хьайн Ӏибадатангахь йойур ю ахь хан, эрна ца йойуш, базарш, туьканаш, ца торий даьлла, хьо воьдуш хилахь а, хьайн декъа цхьана ханнан вахана, цхьа сих доццу цигахь дӀадерзийна схьавогӀур ву хьо, кхидӀа хьайн яккха езачу чохь йоккхур ю ахь хьайн ламазехь ерг, тӀавафехь ерг, тӀаккха иштта цу кепара хьайн хан. Цундела и хьуна юххе волуш верг, и хьо цу хьаьж, Ӏумрат дан воьдучу хенахь хьоьх дӀакхеташ верг, я хьо шех дӀакхеташ верг, чӀогӀа коьрта ду иза. Декъа хьаьж, Ӏумрат дац, кхидӀа муьлххачу меттехь ду иза. ХӀунда аьлча и вай иштта билгал хӀунда доккху аьлча, и хьадис довза массарна девза. Массарна девза иза цу хьокъехь кицанаш, гӀазкхи кица олий. ГӀазкхи кица дац, и пайхамар хьадис ду иза. Пайхамар хьадисан тӀера хьаэцна гӀазкхаша кица. ТӀаккха ахьа гӀазкхи кица ца дуьйцуша, пайхамар хьадис дийцахь, цу тайпа дерг ахь далочу хенахь. Пайхамар хьадис ду иза. Хьайн доттагӀа верриг, хьайн доттагӀа верриг хир ву хьо, бохуш дерг. Ткъа цуьнах болуш болу кхетам некъа, и шен улле ваьлла лелаш волу, даиман лелаш волу накъост, доттагӀа декъа аца тӀехь чекхдолу цуьнан кхетам аьлла, цу кепара кхета дуккха цу хьадисах. И доьди цу юкъа аьлча, иза-м цу юкъара уггар хьалхара ду, амма и доцург доьду цу юкъа, миччахь далахь, балха тӀехь далахь, цхьана новкъа ваьлла воьдучехь далахь, хьо кхин мичча а хӀуманца хьо цхьаьна кхеташ болу нах буй, цу юкъа доьдуш ду иза. ХӀара хьала цу юкъа доьду, и хьо дӀакхеташ болу нах, уьш муьлш бу хьажалахь. Цара лелорриг дуй, иза ахь лелор ду хьуна. Цара ца лелочух схьакъаста чӀогӀа хала хир ду хьуна. Къастахь а чӀогӀа кӀезиг къаьстар ву хьо. Хьо хьой волчу хенахь, я и лела ма-беззара берш, церах дӀакхаьчча ахь лелор дерг, я ларор дерг, иза хӀета а ларор дац хьуна ахь. Цундела коьрта дара цунаха, цу чулацамаца кхетар, аца шуьйра агӀор цунах кхетар цу хьадисах. Цул тӀаьхьа ялхолгӀа долу гӀиллакх, китабатул васийя, весет кехат яздар. Ӏумрате ваха новкъа волуш ву, кеман тӀе хиъна, машен тӀе хиъна, беха некъ бу, хан ер ю, ца хаьа хьуна новкъахь хӀун нислур ду, я Ӏожалла мичахь ю. Цундела весет кехат-м вуьшта а дара хьан кийча хила дезаш. Делахь, хӀинца кху кепара хьан новкъа валар нислуш хилча, тӀаккха гуттар а чӀогӀа сихо ян дезаш дерг ду-кх иза. ТӀаккха и вай хӀинца тӀаьххьара деш долу хьадис а Бухари, Муслим дийцина ду, Бухари чохь 2101-гӀа лоьмар, Муслим чохь 2628-гӀа лоьмар. Цул тӀаьхьа весет кехат яздар. يجب على المسلم, бусулба стагана ваджиб ду хьуна, أن يكتب وصيته, шен весет кехат яздан, إذا كان عليه دين, шена тӀехь декхар далахь, нехан дӀадала дезаш шен декхар далахь, أو أمانة بلا إشهاد, я хӀитто теш боцуша аманат далахь кхуьнгахь цхьаммо дитина. ХӀара ларъелахь, хӀара машен догӀу хьоьгахь дуьту, я хӀара ахча хьоьгахь дуьту, я хӀара кхидолу хӀума хьоьгахь дуьту аьлла, цхьаммо хьаделла хьоьга аманат ду, и хьоьга хьалуш гина я хӀоттийна теш вац цхьа а. Хьо вала ма веллехьа, хьан цӀерачарна хӀун ду хуур дац, вукхо веана шен хӀума хьадехахьа, хьан цӀерачара дӀалур дац, цунах жоп дала дезаш Далла дуьхьалахьа, жоп дала дезарг хьо хир ву. حتى لا تضيع الحقوق بموته, хьо валарца нехан хьакъаш дуй, уьш да ца дайтархьама. Хьо хьан декхар ву, хьоьгахь хьан шен аманатан хӀума йитина ца девза хьан чуьрчарна, масала. Хьо вала ма веллехьа, уьш юхаерзо езий ца хаьа, донниг шен дар хьан декхар, я шен дар аманат кхуьнгахь йитина хӀума аьлча, хьан цӀеранаш цунах ца кхета, ва шайга аьлла, шайна хууш хӀума ма дац, шайна ца хууш хир а дацара, и далахьара олий, цара шаьш Ӏехош шайгара яккха гӀерта моьттуша, уьш дӀа ца луш дуьхьал бовла, масала. Цунах жоп дала дезаш верг хьо хуьлу. Цундела цу тайпа долу хӀуманна хӀара деккъа Ӏумрате воьдучу хенахь хила деза бохург дац, хьо муьлхха новкъа волчу хенахь хӀета а хила дезаш ду, хьо новкъа ца ваьлча а хила дезаш дерг ду. Хьоьгахь йитина аманатан хӀума ялахь, Хьоьгахь, хьуна тӀехь нехан декхар далахь, иза яздина кехат, весет кехат охьадиллар. Кхуьнан тӀе, масалин аьлча, шайх Вахьид тохара цхьана дарсехь далам дира аса иза. Шайх Вахьида цхьа жима жайна дара-кх соьгахь. И жайна шайхана муха ду гойтуш, цуьнан тӀедехьанчу хенахь шайхо маьждигера чу воьдуш, новкъахь хьожуш цуьнах, юкъ-юкъара хьаьжжина чӀогӀа и хаза делла дика яздина тамаш бина цуьнах, хӀара чӀогӀа дика жайна ду, хаза жайна ду аьлла. Шайхо иза ша цкъа хьаьжжа шегахь дита мегар дарий аьлла, схьаийци-кх соьгара иза. Дера мегар ду-кх аьлла, сан кхин цуьнгара юха эца нийят а дац, я оьцур долуш вац сайн ницкъ кхочуш. Ас и жайна и санна дерг сайна кхиниг оьцур ду аьлла, сайн цига кхаьччахьана жайнаш духкучий Ӏаш ву-кх со, иза шайхана дӀадитина айса аьлла. Юха цхьана дийнахь цу юкъа мелла хан йолу, Ӏуьйра ламаз, со шайх волчу неӀаре дӀаваха а ца ларош, мелла тӀаьхьависина. Со маьждиге дӀавоьду, шайха цу маьждигехь хуьлу ламаз дина ма ваьлла, цхьа маьждиг дехьа йистера цхьа хьоди, цхьа сих хьан тӀевогӀуш бӀаьрг кхета сан шайхана. ТӀаккха хьала а хӀоттий, шайх салам лой, вист а хуьлий, иштта жайна хьакховдо гӀерташ вара ша, ша тахана новкъа волуш ву, цундела новкъа валлера хьакховдо гӀерташ вара. ХӀан, ца оьцу муха, ца дити цо, хӀан, аьлла, жайна хьаделира цо. Аьлла гӀертарг, иштта цхьана ваха новкъа волуш ву иза, шен новкъа волчу хенахь, и шегахь долуш долу аманат, иза шен дӀа а дерзийна, вала гӀерта-кх иза. ТӀаккха дика ду жайна хьаделла, юха дӀа чу вахана, жайна хьадаьстина, муха а юкъа хьажа велча, тӀаккха бӀаьрг кхета-кх сан цо цу жайни тӀе яздина хиллачух. Къоламца жайна схьа ма диллина тӀе яздина-кх. Ин ша новкъа валале хьанна хаьа, хан чохь шен жайнаш, чу йоьттина долу жайнашна юкъахь хьаден чу диллина долу хьанна дагадогӀур ду, и цуьнан жайна дац аьлла цуьнан доьзалехь масала. Цундела маца шен доьзал цхьана тӀекхачахь шен валар цӀехь хьанна хаьа, цхьаъ нислохь хаийта аьлла, шайхо тӀе яздина-кх, сан цӀарца хьенехан жайна ду хӀара аьлла. Цу жайна тӀе и йоза хӀинца хила дезаш ду сан цу жайна тӀехь. Иштта лардан дезаш ду иза аманат. Хьуна и тешам бац цхьаммо белла, хьо лийр вац аьлла. ТӀаккха хӀара аманатун хӀума ахь хӀинца схьаэцнехь, хьуна ца хаьа хьо валар маца хир ду. Хьайна тӀехь нехан декхар далахь, дӀалур ду хӀинца кхана лам, хьуна ца хаьа хьо тахана лийр ву вац. Кхана дӀадала хир долуш ду хьоьгахь, хьо тахана лийр ву вац хаьий хьуна тӀаккха. Кхана дӀаяла езаш йолу аманатун хӀума, хьо тахана лийр ву вац хаьий хьуна тӀаккха. Цундела и хан кӀезиг цигахь ялахь а, и хьакъ мел кӀезиг далахь а, декхар, я и аманатан хӀума мел кӀезиг далахь а, цхьана агӀора цхьанна хаийтина иза, я весет кехат яздина, я яздина кехат юкъа охьадиллина, хӀара хӀума хьенехан ду аьлла, я цу хӀуманна тӀеяздо мегаш далахь, цу тӀеяздина, хӀара хьенехан ю шуна аьлла. Иштта билгалдаккха дезаш ду. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллахьан элчано аьлла-кх: ما حق امرئ مسلم, бусулба стеган хьакъ, цуьнан бакъо ма яц. ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه, шен весет дан дезаш хӀума а йолуш, Ӏа бусулба стеган бакъо ма яц, يبيت ليلتين, ши буьйса цо ялийта, إلا ووصيته مكتوبة عنده, весет кехат цуьнан яздина охьадиллина долуш а бен. ХӀара хьадис Бухари, Муслим дийцина дара. Бухари чохь 2738-гӀа лоьмар, Муслим чохь 1627-гӀа лоьмар. Ткъа хӀара дешнаш Муслим далийнаш ду. Цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа долу гӀиллакх, хьаж, я цу Ӏумратан хьо новкъа волуш, я цига вахча хьо, كثرة الصلاة في المسجد الحرام والمسجد النبوي. Цу Хьарам маьждигехь, КаӀба, хьаж долу маьждигехь, цигахь а, юха хьо Мадинат маьждиге, пайхамар маьждиге схьакхаьчча, цигахь а ламазаш ахьа алсам дукха дар. Дехьа дийцира вай цуьнан дозалла. Цундела и дозалла цигахь бен хьоьга кхочушдалуш доцуш долу дозалла а и хилча, и ламазаш дукха дар ахь. Ткъа хӀун ламазаш ду и дан дезарш аьлча, башхалла яц суннат ламазаш. Ахьа цхьа бахьана доцуш а, иза бахьана долуш долу ламазаш ду хьан шорта, фарз ламазаш царна хӀиттаделла долу хьалхара, тӀаьхьара долу суннаташ, масала, тӀаккха духьа, духьа ламаз ду хьуна дан йиш йолуш, масала, буьйсанна пхьуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра хан хиллалц хьайна мел луъу а дан йиш ю хьан шишша ракаӀат деш, тӀаьххьара цхьана ракаӀат царна дерзор долуш. ТӀаккха Ламаз эцна ваьлча а дан йиш ю хьан, маьждигера араваьлла чу веача а маьждиг хьурматан доӀа хьан, тӀаккха Ӏай истихарат дан дезаш нисделлехь, цуьнан доӀа, масала, ткъа къинош, цхьана къинна тоба дан лууш валахь, тоба даран аьлла, иза дан йиш ю хьан. Иштта дуккха а, ткъа иштта цхьа бахьанас дерг ца карийнехь а дан йиш ю хьан, дӀа а хӀоьттина, декъа суннат ламаз аьлла. Декъа суннат ламаз аьлла. И ламазаш, и ламаз дан магийна йоцучу хенашкахь дан мегаш дац. Малх хьалаболуш йолий, малх чубуссуш йолий, делкъа хан хиллий цхьа ши-кхо минот хьалхе, оцу хенашкахь. Я вуьшта аьлча, и цхьа бахьана доцуш, цхьанна хоттаделла доцуш ламаз далахь, иза Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабаллалц, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа малх чубуззалц, маьркӀаж хан хиллалц. Оцу хан чохь дан йиш яц хьан, цхьа бахьана доцуш долу ламаз. Кхин йолу хан чохь и цхьа бахьана доцуш декъа дӀахӀуттуш. ХӀун деш ву суннат ламаз? ХӀун суннат? Иштта суннат. Хьайн дӀахӀуттуча мелла а дан йиш ю-кх хьан уьш. БӀеннашкахь, эзарнашкахь дан йиш ю-кх хьан уьш. Иштта алссам суннат ламазаш ахь дар. ХӀунда, قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: «صلاة في مسجدي هذا», хӀокху сан маьждиг чохь дина долу ламаз, «خير من ألف صلاة فيما سواه», и доцуш кхидолу маьждиг чохь динчул а, я и доцуш кхин йолчу муьлхха меттехь динчул а эзарза деза ма ду. «إلا المسجد الحرام», и хьаьжцӀа доцург, цигахь динарг доцург, цигахь динарг гуттар а деза ду. ХӀара хӀинца охьадолу хӀара кхоъ и хьадис, я диъ, и кхоъ ду йош. ХӀара кхоъ и хьадис вайн дехьа деана дара. Цундела уьш миччохь даьхкина ду, и дерриге юха кхалла ца дохуш ца Ӏа вай. وفي رواية, хӀара хьадис кхечу хьанна дуьйцуш, аьлла: «وصلاة في المسجد الحرام», ткъа цу хьарам, цу хьаьжцӀан маьждигехь дина долу ламаз «أفضل», деза ду хьуна, «من 100 000 صلاة فيما سواه», и доцуш кхин муьлхха меттехь динчул а 100 эзарза. Ойла йо ахь, 100 эзарза деза кхидолчу меттехь динчул а цу хьаьжцӀахь динарг. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамар аьлла: «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد». Кхаа маьждига бен и меттиг еза ю аьлла вахар бохуш долу хӀума хила дезаш дац хьуна, хила мегаш дац хьуна. Муьлхуш ду уьш? «المسجد الحرام», и хьаьжцӀа маьждиг, «ومسجد الرسول صلى الله عليه وسلم», пайхамар маьждиг, «ومسجد الأقصى», Къудс маьждига. Иштта оцу маьждигашкахьа ламаш дар. Хьуна цига вахча, хьаж я Ӏумрате хьо вахча, хьуна аьтто болуш дерг и хьаьжцӀа а ду, пайхамар маьждиг а ду. Оцу шина маьждиге хьо кхаьчча, ламаш дар тӀехь ахь кӀадо ца яр, мало ца яр, хьуна иза кхачо а хьуна ца хилар. ХӀинца-м тоьар ду аса-м 1000 ламаз дина кхуза веачхьана, ма тоийта, 2000 де. 2000 динехь 3000 де, 10000 де. Тоъ ма тоийта, кхачо ма хила. 24 сахьти чохь де. ХӀара кхаъ йоккхуш ерг ахь йоккха хан яц, кӀира, ши кӀира, кхин мел Ӏа хьо, кхин ца Ӏа, тӀаккха ма яхийта хан. Хьо мукъа йолуш йолу хан, латта кӀадвеллехь, охьахаий, охьахиъна кӀадвеллехь, дӀавижий де. Ламазах ма саца, уггар деза ахь дийр дерг и ду цигахь. Цигахь бен хьоьга кхочуш далур доцург а и ламаз ду цундела юха а. Цундела цу тӀехь мало ца яр, хӀунда аьлча деза аьлла, деккъа цхьа деза аьлла хьахийна делара иза. 1000 ламаз динчу санна, дӀа а хӀоьттина, ши ракаӀат до ахь, 1000 ламаз динчу санна дӀаяздо хьуна. Цхьа суннат до ахь, 1000 суннат динчу санна дӀаяздо хьуна. Мелхо а муха яздо? «خير من 1000 صلاة», 1000 ламаз динчул а дезох ду ма боху иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нийса 1000 ламаз ахь динчу санна дац иза, цул а дезох ду иза. Иштта хьаьжцӀа маьждиг чу ахь динарг «أفضل من 100 000 صلاة», 100 000 ламазал а деза ду ма боху иза. 100 000 ламаз динчу санна а дац хьуна дӀаяздеш. 100 000 ламаз динчул а дезох дӀаяздеш ду хьуна. Цу чу ахь дина долу цхьаъ. Цхьа ламаз дина, 1000 ламаз хьуна дӀаяздича. Ахь ойла йе. Хьажахь цкъа тховса, дӀа а хӀоттий, хьайн пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц хьайга маса ракаӀат дало хьажахь. Маса ламаз дало хьажахь хьайга. ТӀаккха кхетар ву хьо 1000 ламаз бохуш дерг а иза забар яц и. Кхин дика кхетар ву хьо тӀаккха иза 100 000 аьлча, тӀаккха кхин дика кхетар ву хьо. ومعنى الحديث, хьадисан маьӀна: لا يجوز, мегар дац, أن يقصد الزيارة بالرحلة, зертан аьлла, Ӏалашо йолуш аравала, إلا إلى هذه البقاع الشريفة, хӀокху сийлахь йолчу меттигашка бен, لاختصاصها بالمزايا والفضائل, дозаллица къаьстина уьш, къастийна билгалъяьхна уьш хиларна, и кхо меттиг. Кхин йолчу меттигашка и еза меттиг ю аьлла, Ӏалашо лаьцна ваха мегаш ца хилар дехьа дийцира вай. Цул тӀаьхьа бархӀолгӀа долу гӀиллакх, ахь лелор долу цу Ӏумрате вахча, иза الصلاة في مسجد قباء, Къуба олуш долу маьждиг чохь ламаз ахь дар. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: الصلاة في مسجد قباء, ас Къуба олуш долу маьждиг чохь дина долу ламаз كعمرة, Ӏумрат динчу санна ду хьуна аьлла. Дехьа вай дийцира, деара хӀара хьадис, хӀара кхечу кепара деара вайна и хьадис, шеца Ӏумрат динчу санна ду аьлла. Шеца хьаьж динчу санна дерг, иза мархи баттахь дина долу Ӏумрат аьлла дара. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта Аллахьан элча вара-кх, يأتي مسجد قباء, ас Къуба олуш долу маьждиге вогӀуш, راكبا وماشيا, цхьана хӀуманна тӀехиъна волуш, гӀаш а, فيصلي فيه ركعتين, цу маьждиг чохь ши ракаӀат ламаз дора цо. Цул тӀаьхьа иссолгӀа долу гӀиллакх, ахьа ларо там болуш долу, цу Ӏумрате хьо вахча, иза الحرص على الصلاة في الروضة الشريفة, сийлахь йолчу, аца Ровдат олуш йолу, цу пайхамар маьждиг чохь билгалъяьккхина йолчу меттехьа ламаз дан сутара хьо хилар. ХӀуъа дина а цигахь ламаз дан хьо гӀортар, рогӀехь лаьттина а цигахь нахана, тӀаккха мухха кепара ларбина, и аьтто ларбина, цигахь ламаз дан хьо гӀортар. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: ما بين بيتي ومنبري, сан хӀусамний, сан минбарний маьждиг чуьра, цу шинна юкъахьа, روضة من رياض الجنة, ялсамани бошмех цхьа беш ма ю аьлла. أي, цуьнан маьӀна хӀун дара? العبادة فيه, цу меттехь дина долчу Ӏибадато, تؤدي إلى الجنة, ялсамани ма кхачо аьлла. وبيته, ткъа цуьнан и хӀусам ма, и хӀун яра, هو حجرته التي دفن فيها صلى الله عليه وسلم, и дӀавоьллина йолуш йолу чоь яра-кх, хӀинца цу маьждиг чу нисъелла йолу, чу яхана йолу и маьждиг шордечу хенахь, цу чохь нисъелла йолу, цу циге ваханчун хӀинца гуш йолу, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавоьллина йолуш йолу чоь ю, и чоь яра пайхамар аццигахьа юьйцуш ерг. ХӀинца дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.